Pariaman. Takana di dapek Pariaman, Pak. Tiku disabuik urang tadi. Ah, kadang, tapi sinan ni. Tapi, ayo, bukan, ya? Siman, siman taliang, ah. Iyo, ado anak tu, ado kengkel, eh. Alun pernah dengkel, eh. Oh, wah, dah rugi bana kan, dah rami dengkel. Itu dah viral dah sahari dah, nah, tapek tiku tu. Iyo, kadang tapek di tiku ni. Iyo, kadang kan. Agak laweh dah. Lalu ka laweh dia tapek rau. Sadang tapek rau ni. Sadang pambola. Mangariang aia tigo ari baru kariang. Bakumpul pambola sadunia ko, sadang tu, tabek tu. Apo ilo, itulah. Panasaran dulu den nengok tabek di tiku ni. Den bukan nak mapai dia. Pikia. Pitih ndak ado. Masalah pitih, apo udah dari tadi beli sudah. Tadi dah bayar dah. Iyolah, kalau gitu, nawar. Tu bilo pai kan? Langsung apo lai? Dia betul dulu. Oh, ya, betul, Bang, ya, baik. Ya, betul lah, dia pergi. Nah, mungkin lo dan ka tipu lo, bajalan kilo, kan. Betul, tu tukar baju geleh. Nah, tukar baju geleh. Nah, dan baju ikut lah, deh. Aku baju pakai rumah. Ibu sinan, nah, dan jauh dari dia, Bang, ya. Masalahnya, urang rami mancando samok susun, beko ilang bagian, ka ma ka mancari? Nah, malapor aja ka polisi ko, bayia lah, Din. Nah, jadi jauah dari den, nah. Alah, soal apo kali? Ah, tunggu lah tadi siko deh. Ah, ya, jadi ka ma lah ko? Ndak mama, ndak siko nungguan ya. Alah. Ni baju ko, pai, pai. Apo lah, pai lah, foto lu. Foto lu. Aneh. Kama lah sugiang. Ado urang pulih-pulih sinan, ah. Mantari tadi ka ma lah paja ko. Bawo dek kamari. Ilang-ilang je lai. Iko mantari ah. Ko anak sia lah ko bawo kamari ko. Tahu den anak jo bini tadi tingga di rumah. Itu. Tak ado den bawo anak bini siko deh. Sembarang sajo mah. Kicau lah nan lain. Lah lamo ready mah. Ini mah aku lah tadi. Ndak ka sabuik tido ka rumah doh. Sembarang sabuik sajo mah. Tak nak den tu nyo den. Ndak lah bini den deh. Tu iyo lah kecek urang ah. Bini den cek lai den sabuik ka giang. Ndak mungkin kan ado imbau dah bini den cek lai. Incia tu ndak abih den deh giang. Bangke ka den andon. Ka babau nian tadi. Wah, bangkai ka den simpan dah. Macam pitih den simpan dah. Ndak ngaku tadi dah. Yolah batanyo den. Baa urang caro mambuek tabek ko? Oh, caro maampuan tabek ko? Ah, jadi ko, dulu kan ado, kato tu kan, rami urang siko kan. Ah, baco urang kan, babek tabek lah cak urang. Ah, nyo kumpua urang 1000 buah masin untuak mambuek apo, untuak manggali-gali ko, ah. Nah, ko kadang ko jadi. Iyo, model tu, carito tadi, yo. Iko laweh, ah. Iyo, model tu caritonyo. Aia ko dua, batang, ko. Ah, kalau nan aia ko, nyo ambiak dek urang jo apo, jo oto masin PDAM tu mah. Ah, jo oto PDAM tu nyo bawo dari tanah aia, nyo pindah kamari. Wah, nan tadi, kurang picayo den. Kecek tadi nin, batanyo dek urang ko. Ah, tu deh. Baa lah ko model ko lah aia ko. Mamuak ombak mangaja-ngaja lah aia. Ah, kalau nan ombak-ombak tu mah, itu ado masin panundu dari suduik ni, nan tundu kamari di masin tu, ko maombak-ombak, malambang-lambang model ko, ah. Ah, itu kok bisa nah. Alah, lagi ado tanyo lagi, banyak kan tanyo lagi mah. Iyo, ado nan bagian duduak-duduak babining siko, ko asa ka jamban nah. Jamban ni lu. Amai lagi siko lu, caliak siko. Kadang sobek mah, kok tu lauak ko tangkok tu lah deh. Pai lah lu. Yo ka batua kecek mantari ko. Tanyo ka urang ko. Apo lai uda ko duduak siko, tanyo lah den lu. Da, da. Ah, batanyo dikit, da. Iko lauik ado tabek, da? Baa mato, da, ga? Sagadang tu lawik bakecek tabek. Lawik? Ayo di otak tadi. Lawik, tabek sabuik ni kaden. Mati tu sakian kin. Kalau batanyo lah kurang lah. Tak tantu mana lawik, mana tabek lo dah. Lawik umua lo. Alah, alah dah. Alah, tadi wah. Ai, tingga ni dari surau tu. Tahu den, anak Yuli tadi tingga di rumah. Aku lah ado lah paja siko. Ndak, baa lah iyo badeko tadi. Rumah kaja-kaja ko. Iyo, kaja-kaja mari. Tu yo pompa lah ni, nah. Ado lah dulu. Iyo, iyo. Ah, tu baa kok bisa aia mau badeko tadi? Mati tu sakian kin. Kalau batanyo lah kurang lah. Tak tantu mana lawik, mana tabek lo dah. Lawik umua lo. Alah, alah dah.